A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv mbuo yietc zungv yaac daaih fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo oix gorngv taux deix ndau wuov, se gorngv mbuo duqv Ziouv nyei qaqv fai Ziouv nyei hatc maaz, mbuo ziouc haih buatc mbuoqc horngh nyei sic orqc. Aav dangh mbuo manc-manc gorngv taux naaiv. Ih zanc nor mbuo aengx gorngv taux deix ndau wuov, haaix nyungc zoux bun mbuo nqorngv-famv waaic fai hnyouv waaic. Ih hnoi mbuo gorngv taux mbuo mangc nyei ga'naaiv. Ih zanc maaih gorngv waac ga'naaiv orqc, mbuo haaix zanc mangc yaac maaih janx, ndamv muonz yaac maaih janx, lungh ndorm nziouv nyei yaac maaih janx. Hnangv naaiv mbuo mangc nyei ga'naaiv se benx haaix nyungc? Maaih deix jienh mangc mienh nzaeng jaax, mborqv jaax, mangc cie zong jaax, mangc ndau wuov domh mienh zoux doqc fu'jueiv, mangc wuov fu'jueiv mborqv wuov domh mienh. Dongh deix yietc zungv naaiv mbuo mangc liuz, mv zeiz daan nqorngv-famv waaic, ninh haih zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic, zoux bun mbuo nyei ga'qiex waaic orqc. Hnangv naaic nor mbuo oix mangc haaix nyungc mbuo jangx jienv. Hnangv mbuo nyanc hnaangx nor, mbuo nyanc haaix nyungc njiec, wuov nyungc tengx mbuo nyei sin zaangc. Hnangv naaic mbuo mangc nyei ga'naaiv, naaiv benx zingh nyei hnaangx. Mbuo muangx haiz nyei qiex, naaiv benx normh nyei hnaangx. Meih lungh hnoi zanc, meih dorh haaix nyungc uix meih nyei m'zing, uix meih nyei m'normh? Meih nyei m'zing mangc haaix nyungc, meih nyei m'normh muangx haaix nyungc, wuov nyungc ga'naaiv ziouc zanc-zanc yiem jienv mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo gamh nziex, zoux bun mbuo mangc mienh yaac mv bungx hnyouv mienh, zoux bun mbuo oix zoux ciouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv waaic orqc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, mbuo oix mangc haaix nyungc mbuo ganh ginv mangc longx oc. Mv zeiz nor ninh hoic zuqc mbuo, ninh mv zeiz tengx mbuo. Hnangv naaic zanc mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Tov Tin-Hungh dungx guangc yie oc. Tov Njoux Ziouv guangc yie nyei zuiz. Yie ganh se maaih zuiz buangh nzengc, yaac hnoi-hnoi zoux dorngc zien Ziouv. Tov Singx Lingh tengx yie daux gaux, tengx yie guangc nzengc yie loz-maengc. Maaih benx nyei yie laengz meih zoux, yie oix longc Ziouv nyei baengh orn. Yie caux Ziouv leiz gorx haic, Weic laaix yie maiv cing-nzengc, bun yie ganh gengh se waaic. Yie laengz zingh Ziouv maaih buangh yie. Yie caux Ziouv leiz gox haic, weic laaix yie maiv cing-nzengc, bun yie ganh gengh se waaic. Yie laengz zingh Ziouv maaih buangh yie. Yie caux Ziouv leiz gox haic, weic laaix yie maiv cing-nzengc, bun yie ganh gengh se waaic. Yie laengz zingh Ziouv maaih buangh yie. Yie caux Ziouv leiz gox haic, weic laaix yie maiv cing-nzengc, bun yie ganh gengh se waaic. Yie laengz zingh Ziouv maaih buangh yie. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo gorngv taux se gorngv mbuo duqv zipv Ziouv nyei qaqv, mbuo ziouc haih buatc taux mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv nor, mbuoqc horngh nyei sic se mv zeiz gorngv maaih douz yiem lungh njiec daaih, fai maaih mienh bueix jienv haih jiez sin daaih yangh jauv. Mbuoqc horngh nyei sic se gorngv taux Ziouv nyei hnamv. Ging-Sou maaih ziex norm dorngx gorngv taux Ziouv se benx hnamv mienh nyei gorn. Ziouv ganh se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Mbuo baamh mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih se weic bun mbuo haih caux ninh benx zuoqc nyei a'nziaauc doic, fai hnangv dorn-diex doic zuoqc nyei, bun mbuo baamh mienh haih caux wuov lungh zaangc nyei Diex za'gengh nitv fatv nyei wuov nyungc wuov. Liuz yaac bun mbuo lomh nzoih juangc lungh ndiev nyei mienh yaac haih duqv naaiv nyungc hnamv, duqv naaiv nyungc njien-youh. Hnangv naaic mbuo yiem naaiv baamh gen haaix nyungc mbuo mv haih zoux, mv baac mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv mienh. Se gorngv mbuo haiz mv haih hnamv mienh fai mv haih caux mienh zuoqc, mbuo haiz yietv buatc mienh nor mbuo haiz kouv, buatc mienh nor mbuo haiz mv benx yiem. Naaiv nor se mv dongh nyungc aqv. Ninh maiv ei jienv Ziouv zeix mbuo daaih wuov. Yietc daaih mbuo duqv gorngv taux gorngv maaih ziex nyungc dongh waac benx jaav nyei, mv zeiz zien nyei ga'naaiv. Mbuo hnamv nyei jauv yaac haih maaih jaav nyei. Ziex nyungc mbuo zungv mv bieqc hnyouv, mv baac mbuo haiz mienh gorngv daaih, mbuo ziouc gan jienv ninh mbuo sienx, gan jienv ninh mbuo zoux. Se gorngv mbuo mv haih caux Tin-Hungh zuoqc, mbuo yaac mv haih caux ga'hlen nyei mienh zuoqc. Se gorngv mbuo mv oix caux Ziouv jiu tong, mbuo yaac mv oix caux ga'hlen nyei mienh jiu tong. Mbuo mv haih caux Ziouv gorngv waac nor, mbuo yaac mv oix caux ga'nyiec nyei mienh gorngv waac. Naaiv za'gengh zien haic nyei. Mv hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor beiv zoux bun mbuo haih bieqc hnyouv. Mv baac gorngv beiv taux nyaanh lamz, mbuo siou nyaanh nyei dorngx, fai hnangv ga'naaiv, meih oix mingh haaix, meih zorqv meih nyei faang daaih an jienv yie wuov. Liuz mbuox yie gorngv, tov an jienv meih naaiv ndaangc. Aav dangh dieh norm hlaax yie nzuonx daaih, yie daaih maaih maanc daaih zorqv. Naaiv se meih nyei ga'naaiv. Zuov dieh norm hlaax meih nzuonx daaih, meih yaac maaih leiz daaih zorqv meih mv faang ga'naaiv, weic zuqc naaiv se meih ga'naaiv. Se gorngv ih jaax hnoi mbuo maaih nyaanh lamz, mbuo zuqc dorh nyaah mingh dapv ndaangc. Dapv liuz taux ziangh hoc oix nongc, mbuo ziouc mingh zorqv cuotv, mbuo ziouc maaih daaih zorqv, maaih daaih nongc. Da'hnangv nor, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei mienh, mbuo mv bun Ziouv nyei hnyouv, bun Ziouv nyei eix, bun Ziouv nyei hnamv bieqc daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv nor, yiem mbuo nyei hnyouv cuotv mingh se mv zeiz hnamv mienh nyei hnyouv, gomh benx nzorng mienh, qiex jiez mienh, mv buangv eix, mv bieqc hnyouv, oix nzaeng hingh. Mv baac se gorngv mbuo bun Ziouv nyei hnamv bieqc daaih yiem buangv mbuo nyei hnyouv, mv nzunc naaiv mbuo ziouc maaih naaiv nyungc hnamv zorqv cuotv daaih weic bun ga'hlen nyei mienh. Mv baac se gorngv mbuo mv maaih, mbuo zorqv mv cuotv, mienh qiemx zuqc, mbuo yaac mv hiuv duqv dorh haaix ndau daaih bun ninh mbuo. Nyungc-nyungc mbuo oix zuqc maaih ndaangc, zipv bieqc daaih ndaangc, mbuo cingx daaih haih maaih zorqv cuotv mingh. Hnangv nor mbuo ganh oix zuqc zanc-zanc zipv fai zanc-zanc tov Ziouv nyei hnamv njiec daaih dox buangv mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic maaih deix mienh dorng jaa daaih lauh, mv baac ninh mbuo zoux bun ninh mbuo m'sieqv dorn mun ninh mbuo yaac mv hiuv, zoux bun fu'jueiv maiv lamh mangc dorngx ninh mbuo yaac mv hiuv. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh mbuo yaac mv duqv dongh wuov ih zanc ninh mbuo mv maaih nyei ga'naaiv wuov. Hnangv dauh naaiv ninh gorngv ninh faix nyei ziangh hoc, ninh mv laengz, ninh yaac mv kangv, mv kangv bun ninh nyei maa hnamv ninh. Ninh nyei maa zoux haaix nyungc bun ninh, ninh yaac mv laengz, ninh mv a'hneiv. Ninh kungx gorngv naaic ninh maa mv hnamv ninh. Mv gunv ninh haiz haaix jangx daux gaux camv nzunc aqv, bun mienh tengx ninh yaac camv nzunc aqv. Ninh hnamv daaih ninh longx nzengc aqv. Ninh duqv bungx nqoi mi'aqv, mv hnangv zinh ndaangc nor. Mv baac ih zanc ninh hnamv nongx, ninh gorngv, dongh zinh ndaangc ninh nyei maa zoux nyei nyungc-nyungc, ninh kungx funx benx mv benx nyei jauv, funx benx waaic nyei jauv. Ninh yaac nouz jienv ninh nyei maa, mv guangc ninh maa nyei zuiz, mv guangc ninh nyei maa nyei dorngc. Mv baac ih zanc ninh hiuv duqv gorngv, hnangv jangx maaih i diuh limc ndoh jienv ninh. Da'yietv diuh se benx guangc zuiz nyei jauv, ninh mv guangc, naaiv ndoh jienv ninh. Da'nyeic se benx suonc hnyouv suonc eix nyei hnamv mienh. Naaiv ninh yaac mv haih maaih, weic zuqc ninh mv duqv guangc wuov nzorng mienh wuov diuc hnyouv, fai ninh mv duqv guangc ninh nyei maa nyei zuiz. Hnangv naaic mbuo mv gunv ninh sueih binc ninh ganh hnangv nor hlo daaih, sueih binc ninh ganh doh, zoux bun ninh nyei maengc ziang naaic, haaix zanc yaac haiz kouv, haaix zanc yaac haiz hniev jienv yiem, mv baac ninh mv hiuv. Ninh longc nzengc qaqv nduov ninh ganh, oix gunv jienv ninh ganh, mv baac ninh gunv mv duqv, mv haih gunv ninh ganh nyei maengc. Weic zuqc faix nyei ziangh hoc ninh kungx hnamv ninh nyei maa naaic ninh mv a'hneiv, ninh maa zoux haaix nyungc ninh yaac mv funx. Ninh yaac mv bieqc hnyouv gorngv ninh nyei maa hnangv haaix nor hnamv ninh. Weic naaiv ih zanc ninh maaih jienv jaa, ninh yaac mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor biux mengh gorngv ninh hnamv ninh nyei m'sieqv dorn fai hnamv ninh nyei fu'jueiv, weic zuqc ninh ganh maaih jienv naaiv norm naanc. Ninh haiz ninh hnamv ganh nyungc gauh camv ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh haiz ninh hnamv koiv, hnamv wuom, ninh yaac hnamv fu-sux Ziouv nyei gong. Mv deix naaiv yietc zungv naaiv ninh gauh hnamv jiex. Ninh nyei m'sieqv dorn se benx nqa'haav nyei, mv zeiz daaih ndaangc nyei. Mv gunv zinh ndaangc faix nyei ziangh hoc, maaih deix wuic tengx mienh daux gaux, zorc naanc, zorc mbuo nyei maengc. Ninh hnangv jangx ninh zoux liuz aqv, hoic mv zuqc ninh yaac hoic mv zuqc mienh. Mv baac ih zanc Tin-Hungh manc-manc bun ninh mengh baeqc, hnangv jangx manc-manc koi ninh nyei jauv, bun ninh duqv buatc gorngv ninh se hnangv haaix nor, weic mv oix bun ninh yietc liuz yiem jienv nyungc dorngx. Ziouv oix bungx nqoi ninh, zorqv ninh yiem norm dorngx cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv corc ngaengc nyei, Ziouv yaac mv haih hnangv nor zoux gong. Ziouv oix bun ninh duqv bungx nqoi, oix bun ninh benx bieqc hnyouv Ziouv nyei hnamv, yaac haih hnamv auv-jueiv nyei mienh. Mv gunv hnangv haaix nor yaac haaix jangx, ninh funx gorngv ih zanc daaih gauh yaauc zinh ndaangc, ih zanc nyungc-nyungc gauh longx loz-hnoi. Ziouv bun ninh manc-manc buatc ninh ganh oix zuqc zorc haaix norm dorngx, oix zuqc hnangv haaix nor aengx siang-ceix jiex ninh ganh nyei maengc. Ninh manc-manc bieqc hnyouv, liuz bun Tin-Hungh manc-manc zorc jienv ninh nyei maengc, zorc jienv ninh naanc mingh. Mv gunv mbuo nyei hnyouv hnamv gorngv, yie mv zuqc ndongc naaic, yie mv zuqc Ziouv tengx ndongc naaic, yie mv baac daaih weic yie haih hnamv nyei. Se gorngv mbuo hnangv nor hnamv nor, aqc duqv zoux. Maaih deix mbuo guangc ndo waac, zoux doqc mbuo nyei mienh nyei zuiz za'gengh haih aqc nyei. Maaih ziex nyungc mbuo mv haih zoux, mv baac longc jienv jiex nyei dorngx, mbuo oix zuqc laengz bun Tin-Hungh bieqc daaih tengx mbuo zoux, liuz mbuo muangx ninh nyei waac gaux aqv. Ziouv hnamv mienh za'gengh longx nzengc hnyouv hnamv. Ziouv ziepc zuoqv nyei hnamv. Ziouv mv bungx guangc. Liuz Ziouv mv dorh mbuo zoux mv taux nyei dorngx daaih gorngv. Ziouv yaac mv paan lorz mbuo nyei ceix. Mv zeiz gorngv jiex daaih mbu'ziex hnyangx corc aengx gox jienv mbuo, gorngv mbuo zoux norm dorngx norm dorngx mv yaauc. Weic zuqc Ziouv ninh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Meih ziangh daaih benx haaix nyungc mienh ninh hiuv nzengc. Ninh zungv zuqc qiemx zuqc naaic haaix dauh. Ninh zungv zuqc naaic gaax mienh mbuo se ziangh daaih benx haaix nyungc mienh, weic zuqc ninh ganh hiuv duqv mbuo. Ging-Sou yaac za'gengh gorngv duqv mengh nyei gorngv taux gorngv, mv dungx bun wuov mbuo mun nyei dorngx daaih zoux hoic mbuo. Mv dungx nqoi nzuih bun hmuangx wuov dauh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, zoux bun mbuo ziang naaic mv bieqc hnyouv Ziouv nyei en, mv oix bun Ziouv nyei hnamv daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc maaih Ziouv nyei hnamv. Ziouv hnamv mbuo se mv zeiz yiem mbuo cuotv, naaic se Ziouv ganh liepc dingc hnyouv oix hnamv mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv duqv mengh nyei gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Zinh ndaangc Ziouv yiem go nyei dorngx hinc cuotv bun ninh ziouc gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Ziouv gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv, mv zeiz hnamv dangh baav. Mv zeiz ih zanc meih haih zoux nyei gong haih fu-sux yie, meih haih dorh jiu-baang, meih haih zunc doz, meih haih doqc Ging-Sou, yie ziouc hnamv meih. Dongh hnoi meih gox daaih, meih mv maaih qaqv, meih mv maaih qiex, meih mv hnamv mingh mangc jiu-baang, yie ziouc mv hnamv meih. Ziouv mv hnangv nor gorngv aqv. Ziouv gorngv, Yie hnamv meih se yietc liuz hnamv. Bun cing gorngv, yiem mbuo mv gaengh cuotv seix zungv hnamv jienv taux mbuo cuotv seix benx mienh, mbuo nyei yietc seix ninh yaac hnamv, taux mbuo muotv seix ninh yaac hnamv mbuo. Ziouv nyei waac aengx gorngv, Ziouv hnamv mbuo, Ziouv yaac hlorpv jienv mbuo, goux jienv mbuo nyei jauv zaangc, dongh mbuo zungv gaengh bei gorngv mbuo nyei jauv oix hnangv haaix nor, mbuo nyei maengc oix buangh haaix nyungc, Tin-Hungh benx haaix dauh, dongh mbuo mv gaengh zipv buoz sienx ninh nyei ziangh hoc, ninh zungv hiuv duqv meih, ninh hiuv duqv mbuo, hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh. Ninh manc-manc baeng hnyouv ndaauv nyei daix jienv mbuo, zuov taux mbuo nzuonx daaih lorz ninh. Ninh yietc liuz hnamv, yiem mbuo lunx nyei ninh dorh jauv yienx jauv, aengx hlorpv jienv mbuo taux mbuo gox mba'biei baeqc, mv dauh Ziouv corc se hnamv mbuo. Weic naaiv yie zanc-zanc ziepc zuoqv nyei hnamv meih. Bun cing gorngv ziepc zuoqv nyei, mv maaih guv guaix nyei hnyouv. Mv maaih gorngv, mv douc hnoi meih mv ziangh horngh, meih zoux dorngc sic mi'aqv, yie bungx guangc aqv, sueih meih oix zoux nyungc zoux. Ziouv se mv zeiz nyungc Tin-Hungh. Ziouv hnamv meih, Ziouv za'gengh hnamv. Ziouv oix bun mbuo hinc naaiv nyungc hnyouv cuotv daaih bun mienh buatc. Mbuo baamh mienh nor, mbuo oix hnamv mienh, se gorngv mienh puix duqv mbuo hnamv. Mbuo laengz hnamv ninh mbuo, laengz ginv ninh mbuo nyei, se gorngv ninh mbuo ei mbuo nyei eix zoux. Mv baac se gorngv ninh mbuo mv ei, mbuo ziouc mv oix zoux. Mv baac Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mv mangc mbuo benx haaix nyungc mienh. Ninh kungx ei ninh ganh ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv mienh. Ziouv za'gengh maaih hnyouv hnamv mbuo liuz aeqv, meih ganh yaac benx yietc dauh dongh Ziouv zeix meih cuotv daaih. Ziouv bun meih cuotv seix weic oix bun meih maaih Ziouv nyei hnamv. Liuz aeqv, caux Ziouv za'gengh zuoqc nyei. Caux Ziouv zuoqc caux mbuo ganh nyei cai-doix zuoqc, caux mbuo nyei hmuangv doic yaac zuoqc. Ziouv longc hnamv nyei hnyouv zorc meih nyei maengc, ceix meih, dorh jienv meih daaih taux zieqv duqv ninh za'gengh hnamv meih. Ninh oix biux mengh taux ninh ndongc haaix nyei korv-lienh meih, ndongc haaix nyei maaih hnyouv oix tengx meih. Ninh za'gengh suonc hnyouv suonc eix nyei tengx meih. Mbuo ganh maaih naaiv nyungc hnyouv nyei fai? Suonc zingh suonc eix bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo gengh benx Ziouv nyei mienh. Mbuo oix zuqc laengz bun Ziouv naaiv nyungc hnamv hnangv wuom nor liouc daaih taux mbuo nyei hnyouv, aengx yiem mbuo liouc cuotv mingh taux ganh dauh. Mbuo nyei maengc se Ziouv buatc jaaix haic weic zuqc Ziouv ganh bun daaih. Mbuo maaih hnyouv za'gengh oix caux Ziouv zuoqc doic, za'gengh oix maaih Ziouv nyei hnamv dapv buangv mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc koi mbuo nyei hnyouv cuotv daaih za'gengh caux Ziouv gorngv. Se gorngv meih haiz oix maaih naaiv nyungc hnyouv nor, gan jienv yie daux gaux nyei waac yaac duqv nyei. Weic zuqc mbuo ganh gorngv nzunc baav mbuo yaac mv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor gorngv, cingx daaih haih horpc. Hnangv naaic mbuo seix gan jienv daux gaux tov Ziouv mangc gaax. Ziouv za'gengh oix bun naaiv nyungc hnamv meih. Mbuo lomh nzoih daux gaux nyei waac gorngv orqc. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex, yie sienx gorngv meih bun yie mbuo cuotv seix daaih weic zuqc meih hnamv yie mbuo, weic bun yie mbuo haih duqv meih nyei hnamv zorc yie mbuo nyei maengc, yaac bun naaiv nyungc hnamv taan mingh taux ganh dauh mienh. Yie mbuo nyei maengc mv zeiz daan zoux meih nyei gong liuz ziouc gaux aqv. Mv baac yie mbuo se benx Ziouv hnamv haic nyei mienh. Ziouv oix biux mengh taux meih ndongc haaix hnamv yie mbuo, bun yie mbuo yaac laanh hnamv laanh, hmuangv doic yaac haih horh norh nyei juangc jienv yiem. Ih zanc yie tov zorqv nqoi dongh waac gorngv-baeqc nyei waac. Mv gunv yie zinh ndaangc hnamv gorngv, yie naaiv waaic haic, Ziouv hnamv yie, yie bienv duqv meih hnamv yie. Yie maiv doic bun mienh hiuv duqv gorngv yie benx haaix nyungc mienh. Mv gunv nzunc baav yie za'gengh haiz hnyouv mun nyei, mv baac yie ganh laengz diev jienv. Ih zanc tov Tin-Hungh ganh qam yaac orn bun yie nyei hnyouv mun nyei dorngx haih duqv longx daaih. Mv gunv maaih haaix nyungc sic caux ga'nyiec nyei mienh, yie laengz ginv nyei hmuangv doic, yie yaac oix yietc liuz hnamv nyei auv-jueiv, hnangv jiu-baang maaih Giduc hnamv nor. Yie laengz zorqv yie nyei maengc norm-norm ziangh hoc zanc-zanc fungx bun Ziouv. Lungh zaangc nyei Diex, yie oix duqv meih nyei hnamv. Yie yaac laengz bun meih nyei hnamv bieqc daaih caux yie yiem. Yie laengz maaih maengc ziangh jienv weic biux mengh meih nyei hnamv, liuz zoux bun mienh buatc Giduc hnamv mienh yiem nyei maengc cuotv daaih. Naaiv se benx mbuo daux gaux ceuv nyei waac. Hnangv naaic nzunc baav Saadaan ninh haih gorngv-baeqc nduov mbuo, bun mbuo hnamv daaih mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc hnamv mienh nyei hnyouv. Duqv nyei, mv baac gengh zien mv duqv. Maaih mienh camv nyei oix mborqv mbuo mienh nyei jaax-zinh nor, mbuo kungx mingh mangc ninh mbuo zoux nyei gong, mangc ninh mbuo banh zeic, mangc ninh mbuo cong-mengh. Se gorngv mbuo hnangv nor mangc, bun cing gorngv mbuo zorqv Ziouv nyei en patv ndutv fai patv guangc mi'aqv. Yiem E^nden Huingx, Aa^ndam caux Haawaa zorqv ninh mbuo caux Tin-Hungh zuoqc doic nyei jauv mingh tiuv benx gamh nziex nyeiv haic nyei jauv. Mv baac se gorngv ih zanc yie ganh, yie laengz nyiemc zoux faix yiem meih nza'hmien, tov meih ganh bun yie haih caux meih maaih hnamv meih nyei hnyouv, yaac maaih ziepc zuoqv nyei gan meih nyei hnyouv. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, Ziouv ganh nyei hnamv oix orn mienh nyei hnyouv. Tov Ziouv tengx jienv bun mbuo haih bieqc hnyouv, bun mbuo mengh baeqc taux Ziouv nyei hnamv, yaac bun mbuo a'hneiv taux Ziouv Tin-Hungh za'gengh ndongc naaiv hnamv mbuo. Mbuo cingx daaih mv nzaeng Ziouv nyei hnamv oix taan bun nqoi ga'nyiec nyei mienh, oix bun mienh caux mbuo fih hnangv nyei duqv zipv Ziouv nyei hnamv. Liuz weic bun mbuo haih maaih naaiv nyungc hnyouv caux ga'nyiec nyei mienh, mv bun mbuo benx yietc dauh dongh wuov buatc jienv gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, mv baac mbuo ganh mv laengz zipv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic, ih hnoi ziangh hoc yaac mangc daaih nzengc nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv oc. Baengh orn yiem. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Tov meih guangc zuiz dongh yie zouv dorngc. Tov meih ganh aengx zoix zuqc zoux hnyouv ndaauv. Cuotv liuz meih, yie gengh maiv lamh kaux. Yie maiv haih mingh haaix. Yie gengh tov meih dungx zunv yie guangc. Cuotv liuz meih yie aengx mingh ganh haaix dauh. Tov meih oc, mangc gaax haih guangc nyei fai. Tov meih ganh korv-lienh. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Jangx taux mbuo zinh ndaangc, meih hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Mbuo mingh haaix ndau yaac nanv jienv buoz. Yie cingx daaih tov meih guangc zuiz bun yie. Yie gengh tov meih, yie duqv gengh zouv dorngc meih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。